It looks like porridge, but it doesn't smell like it. It's like potent. Holy shit. Kua roa nei te wā e whakawaireka ana ō mātou kaumātua i ngā kai o nehe puta noa i te motu. Engari, ka mau tonu mātou i ēnei kai ki te taumata kairangi i ēnei rā? Otirā, e māia ana ngā rangatahi o nāianei ki te kai i ēnei tūmomo kai o nehe? Ngaro aku kupu. Te āhua nei he pāreti tēnei. Ko te kānga pirau. Ko te kānga pirau tērā. I ngā rā o nehe, ko te mahi a ō tātou tīpuna he whai rautaki mō te rarawe i ngā kai. Ko te whakamara mō ngā marama haere ake nei tētahi o ngā rautaki. Ā, whai muri mai i te taenga mai o te kānga ki Aotearoa, i whakamahia ngā tīpuna i tēnei rautaki ki te hanga kānga pīrau. Whoa! That smells like silage. Kare anō au kia kai. I actually haven't tasted it myself. My dad says it's the nicest porridge ever. Koinei pea tētahi tino kai o ngā kuia. Like, I swear. Tētahi pūrini. My nan Hati loves this. Far out. Ka whakaritea te kānga pīrau mā te whakakī i ngā pēke ki te kānga. Ka waiho te pēke ki tētahi awa mō ngā wiki e ono hei kānga kōpiro. Mahura te katoa o te kānga, penupenuhia, ā, ka tunua pērā ki te pāreti. Te nuinga o te wā ka whakamahia he kirīmi me te huka parauri hei kīnaki. I'm like kind of excited, but I'm not. It looks so nice. It does. It looks so nice. I feel like we need another karakia. Tūrau Hawaiki. You just get past the smell, it's all good. Karekau he kupu. I don't think it tastes like porridge. Do you not like it? Oh, yeah. Rotten. That is what it tastes like. It's not yuck fun, I'm telling you now. Weird? That is illegal. Mō te rongo ā-waha. Pea waru o, te, o roto o te 10? P, kore. Oh, mōku ake, tērā pea he rima. Yeah. Rua. A solid negative rua. Negative. If that. To be honest, I don't think our generation will carry it on. I can't, I can't kai i wēnei. He disgrace ahau ki taku, ki taku, oh. This is a legacy whānau. He tino taonga te kānga pīrau in te ao Māori. Inā i kai o mātou matua tūpuna i tēnei, pai kare. Must have been no deers or anything in the forest, bro, to go to that. Holy. No, you can take that right along. Thank you very much. We just want to say thank you to the reka wera who had to put up with cooking this. Definitely an experience.